بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай бусулба дино деана долу гӀиллакх, амал а, вай мостагӀчун амалш юьйцуш дара-кх вай. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина долу масалш а, вайна Делан Элчано гойтина долу гӀиллакх а, оьздангалла а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитинарг а, мостагӀчо тахана вайна тӀехь лелош дерг хьахор ду вай тахана. Ткъа тахана вай, масалан, хьахо лууш дерг хӀун дара? Ша сий долуш волу стаг вац, ша сий долуш волу стага, тӀаккха шена тӀе хӀуъа Ӏоттаделча, шена тӀе хӀуъа Ӏоттаделча, шена безачаьрца ма дуьйцур дац, мостагӀчуьнца сий долуш чекхволуш ву. Сий долуш чекхволуш ву. Ткъа тахана сий долуш волу стаг нехан даьхни тӀе ца кхуьйту, я нехан сий тӀе ца кхуьйту, я ямарт ца хуьлу иза, и шен гӀиллакхах воха а ца вуху иза, шен мостагӀчуьнца а. Цу тӀехь масайта масал дала луур дара суна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитинарг тахана окху муьжгийн лайша кхеран низамо вай къоман тӀехь лелош дерг хьахдеш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мединатера воха а ваьхна, Меккера воха а ваьхна, Мединате чу вогӀучу хенахь, и тӀелоцуш хилла болу сахьабаш ма хӀора а сатуьйсуш хилла-кх и шен кертахь, шайн кӀетӀахь, шайн латтана тӀехь сецар вацар те бохуш, цунах дозалла деш, цунах баккхийбе беш. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, церан даьхни тӀе ца кхийдина шуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, церан кертанаш хьа а ца яьхна шуна, я церан некъаш хьа а ца даьхна шуна, я церан некъаш дӀа а ца къийлина шуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена нах дуьхьал буьйлуш бу, ша къуьйсуш волуш эр ду-кх вай. Ша-ша волчохь сецар вацар те, тхо оццул дона, тхо аккхул дона, тхо яккхул даьхни дона, латта дона бохуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, о, Ӏад Ӏийлаш, Ӏад Ӏийлаш, собар делаш, ша яха езачиг дӀаяха езаш ю шуна эмкал аьлла. И Делан Элчан и эмкал сецна йолу меттиг хӀун меттиг ю? И боберийн кертахь сецна иза. Боберийн кертахь сецна боху. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вукхара-м хьалуш ма хилла и керт, цуьнан боберийн тайпана тукханах болуш болчу наха, илла-билла хьайна йита, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀу аьлла, оьцур яц, махаца бен оьцур яц аьлла. ДогӀучул совнаха царна 10 динар делла цаьргара, хьаэцна боху и керт. Кхузахь хӀинца аша тидам бича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина дерг хӀун ду? ХӀинца бусулбанийн маслахьат ма дуй иза, маьждиг, масалан. И урхалла эр ду-кх вай, урхалла дӀакхоьхьу меттиг ю-кх иза. ТӀаккха и йолушехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан даьхни тӀе ца кхийдина иза. Церан хьакъ дӀаделла цо. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гойтина долу гӀиллакх ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул кӀезиг долуш долу хӀуманна тӀехь а зулам ца дина-кх цо царна. Зулам ца дина цо царна, церан даьхни тӀе ца кхийдина иза, я цаьргара бесплатно хӀума дезаш ца хилла иза, иза а гойту цо. И нах шайн синош шайна дӀадала кийча болушехь, цаьргара даьхни ахча а делла хьаэцна-кх цо и латта, масалан. И бусулбанийн маслахьат долушехь цигахь. Тахана вай мостагӀчо гойтуш дерг хӀун ду иштта хьолехь? Тидам биний аша? Тахана, масалан, хьайн ворхӀе ден тӀера дуьйна дахьа, хьо вехаш волу керт хьоьгахь юьтуш яц, цу тӀера хьоьгахь налогаш йохуш ю. Тахана, масалан, шайна цхьа меттиг езалахь, я хазахетахь, я цу тӀехь шайга цхьа ахча даккхалур ду аьлла хетахь, и латта хьоьгара хьадоккхуш ду, хьо цигара аравоккхуш ву. ТӀаккха ур-атталла нахана даьхни даржо меттигаш а юьтуш яц тахана. Даьхни даржо меттигаш юьтуш яц тахана. КхидӀа дерг ма дуьйцур дац. ТӀаккха, масалан, тахана шахьарехь шайна цхьаъ дан дагадагӀахьа, некъ шорбан дагадогӀу царна, я кхидерг дан дагадогӀу царна, я цхьа меттиг торговый центр йолла дагадогӀу царна. Цигара нах меллаша хьала а гӀовттабой, цаьрга хоттуш хӀума а доцуша, уьш ара а богӀий, дӀо царна юьрта йисте вахьа а кхуьссий, царна цхьа цӀено тайпа цхьа хӀума а йой, я кочара богӀу уьш. Шайн дикачу меттера, шайн дайша баьхна тӀера, латтана тӀера, дайша дуьйна дахьа шайн хилла долу керт ков тӀера дӀа а богӀу царна ара кхуьссуш. Церан бала бац церан, зулам ма дуьйцур дац, цаьрга хӀума хоттуш дан а дац. И ду кхара тахана шен къоман тӀехь латтош дерг. Иза-м дуьйцуш дац вай, латта хьадаккхар дуьйцуш дац, хьоьгара машен хьайоккху, хьоьгара цхьа гӀалат ма даьллехь. Хьоьгара туька, хьан туька дӀакъовлу, хьоьгара цхьа ледарло ма яьллехь, цхьа дӀа сом дӀа ца луш хьо хье ма веллехь. ТӀаккха ахь хьайн кертахь хьан йиллина йолу туькана тӀе хьуна уьш тӀеховш хьо цу кертахь цхьаъ дан воллахь, масала. Вай махка Вай махка долахь долуш долла, даьхни ма дуьйцур дац, масалан, нефть даг, газиг, уьш мойна, вайн нахана юрт чула езо хьан юрташ ю. Ткъа цунаха, эц меттехь го хьуна, йорш акхер амал мичара ю, йорш мел сагатдеш бу шайн къоман, ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дитан долу гӀиллакх муха ду, мел йоккха башхалла ю, эц меттехь го хьуна. Ахьам и боху, шайна реза мел воцург махкара воккху цара. Шайга цхьа жимма хӀума олуш верг, я шайна реза мел воцург махкара воккхуш ву цара. Церан доьзалш махкара бохуш бу цара. Шай дай буй, шай муьжги дай буй, цара шайна дитина долу суннат ду церан иза. Вай къам, масалан, 150 шо хьалха ах къам махкара ма дехний цара. 50 шо хьалха мел долу къам махкара ма дехний царна, махкара баьхчара ах балалаш новкъахь. Цул тӀаьхьа 30 шо хьалха уьш юха а махках баха дага а деана болабелла ма буй и тӀом, цунах гӀуллакх ца хуьлуш. Цара тӀом болабеллачул тӀаьхьа ах къам дийний цара. Ах къам ца кхоччуш дийний цара, дийна. Тахана ах къам сов, ах къам ца кхоччуш, тахана махках бевлла, шайн махка юхабаха йиш йоцуш лелаш бу, окху муьжги лайна тӀехула, акхер муьжги низаман тӀехула, адам шен юхадаха ца лууш ма дац иза, юхадаха ца доьхьуш ду иза. Цунах билгал йолу хьуна башхалла. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен къоманна, шен махкахошна лелош хилла йолу юкъаметтигий, акхара лелош ергий, эц меттехь билгал йолу хьуна. Ахьам боху Делан Элчано, алейхиссалату, бо беран бина болу лерам гуш бу-кх вайна, царна гӀо дан. Акхара и бо бераш вайна хьадеш ду. Акхара хӀун до? Жима саг хилла ваьлла доьзал балина, доьзал хьа хилла ма волавеллехь, иза тугӀе дӀа а хьоья, муьжгин хьалхара Иванан меттана волчу кхуссу акхара Украине. Акхер шайя мунепакъал билгалъяьлла тахана. ХӀинццалц кхара дийцина нохчийн къам хӀаллак ца дайта бохуш дийцина дерг тахана, и бо бераш кхарах бахьана хуьлуш, хьан хуьлуш ма ду тахана. И бо берийн са хӀунда ца гатта хьалха ма гаттари, масалан, цара ма дийцари. Тахана и жима сагга дӀахьо чу кхуссий цунна зуда юьйш ю, яра цунна бераш бо дуьйш ду, цунна дай-наний Ӏуналла дан саг воцуш дуьйш ду. И ю кхеран Ӏалашо. Яр бу кхара вайна арабаьккхина болу къинхетам, и кхара вайца лелош долу гӀиллакх яр ду. Юха шолгӀа долу масала Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, ша хӀинца махках волуша, мостагӀчун царний мостагӀалла долуш лелош. ТӀаккха цара уьш царна таӀзар деш долуш, кхаьргара даьхни хьадохуш долуш, кхаьргара йорш бойуш болуша, Делан Элчано, алейхиссалам, шен махкара вала везачу хенахь хӀун до? Церан даьхнин, мостагӀчун даьхнин хӀун до? МостагӀчо Делан Элча санна цхьа а тешаме сагга Меккехь воций хууша, оцу мушрикаша Делан Элчане шайн даьхни вахьадуьллуш хилла. Делан Элча волчу, алейхиссалату вассалам, кхарна юкъахь дӀадоьдучу мостагӀалла долуш Делан Элча волчу хьан Ӏилша церан дуккха а даьхни хилла. И Делан Элчано, алейхиссалам, меттехь гӀиллакх гойтина-кх шен. Бусалба дино гойтуш долу гӀиллакх гойтина цо. Церан цхьана соьмана тӀе ца кхойда иза. Муххале шен шича кӀелахь а витина, леррина цу хӀуманна. Шен шича Ӏела кӀелахь а витина, и даьхни дӀалолахь царна, дӀакхачаделахь аьлла, и даьхни царна ямарта а ца хуьлуша, муххале еш махках а бохуш, кхаьргара даьхни хьа а дохуш Ӏаш болу нахана, и дича а эхь дацара, амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай гӀиллакх доций хууша, мостагӀчун царний гӀиллакх муха леладан деза гойтина Делан Элчано. МостагӀчун царний амал муха хила еза, сий муха лардан деза, хьайн сий ямарта хила йиш йоций гойтина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. А тахана мостагӀчун амал муха ю тахана, даьхни царний? Тахана юьхьарварий вайх, масалан, цхьа вай даьхни цаьрга дӀадала. Я ур-атталла тахана цхьанна хӀуманца бала боцуш юьстагӀваьлла Ӏаш волу сага а тахана кхераш ма ву царна шен даьхни дуй гучудалийта, шен даьхни дуй гучудалийта. ХӀунда аьлча шен йолуш йолу кертиг, кхииг цхьанна тӀе язуш, вукхунна тӀе язуш, иза дуй ца хаийта, шайна уьш тӀе ца ховшийта, кхераша шайн даьхни лардеш бу тахана нах. Тамаш бан оьшуш цигахь цхьа а хӀума дац, хӀунда аьлча шайх болуш болу, шайн магӀарехь болуш милцой буй, шайн магӀарехь борк белла болу милцой буй, царна а ца дуьту цара даьхни. Царна а, уьш а бац маьрша шайн даьхни тӀехь. Уьш а шайн йолуш йолу хӀума кхечарна дехьа-сехьа цӀар тӀе язош, я церан алапа ду бохуш царна луш йолу диларша, уьш а ма ю цара хьайогӀуш, фонди, Аймани фонди йоьчу, хьайнех динг йоьчу, вукхунахь йоьчу бохуша, уьш дац царна дуьтуш. А шай, масалан, шай шайх волуш волу, шай магӀарехь волуш волу цхьа хьаькамо, шайна а ца кхочуш, цхьа сом дууш дуй ма хиънехь, цара цунна деш дерг гиний шуна? И юьстах далар кхераш ду, и шай кисана а ца доьдуш, кхечанхьа дахар кхераша, цара хьоккхи цуьнгара мел йолу хӀума хьайоккху. Хьоккхи мел йолу хӀума хьа а йоккхий, цхьа а хӀума доцуш юьту цара иза. И ду кхера гӀиллакх дуй, кхара Ӏамош долу гӀиллакх. Йош бала а боьжна бу, Нехан кисан хьевжина, нехан бага а хьуьйсина, бала а боьжуш бу ерш. Цхьа сом, хӀу оцуна, цхьа жимма а шен сом даккха волавелла саг сразу уьш тӀеховш бу, царна 50 на 50 дӀаяла езаш ю. ТӀаккха оцу махкахьа цхьа жимма а таро йолуш хуьлий, цхьа жимма а шен цхьа хьекъал долуш, строитель хуьлийла, кхин верг хуьлийла иза, болх бан цара вуьтуш вац. ТӀаккха муьлхха сфера хьайиллича, ур-атталла мода а цхьаьна меллиг цериг хила езаш ю, машен юргашерг цериг хила езаш ю, рассрочка ешерг цериг хила езаш ю, мел йолла а сфера цара дӀалаца езаш ю. Цхьана кисан даха дезаш ду мел дерг. Къоман хӀума ца кхача дуй. И ду цара гойтуш долу амал иза ю, цара гойтина долу гӀиллакх иза ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гойтина долу гӀиллакх мостагӀчун дег лардар дара, мостагӀчун хьалха шен сий ца дохош, шен царна ямарт ца хуьлуш. А ерша долчуьнгара хӀуъа еккхина а ца хьаяккха сатесна хьегна бу. И цул тӀаьхьа, масалан, яра Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла волчу хенахь хилла долу хьал ду-кх, Делан Элча махкара волчу хенахь а ямарт ца хилла и цаьрца. Я шен сий лардина цо, шен цӀе лардина цо, нехан даьхни а лардина цо. ТӀаккха и Делан Элча тола а тоьлла, шен Мекка хьа а ехкина, чу вогӀучу хенахь цо гойтина долу гӀиллакх хьахадай вай кхузахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш меллиг хьаькхна дӀаваккха йиш йолуш волушехь, цаьргара чӀир эца йиш йолуш волушехь, уьш сийсаз бан йиш йолуш болушехь, цунна Ӏалашо ца хилла шуна цигахь. Делан Элчано ца вина шуна царах цхьа а сийсаз ца вина шуна, я цаьргара даьхни хьа ца даьхна шуна, я уьш легаба а ца гӀиртина шуна уьш. Делан Элчано хӀун аьлла: «من دخل بيت أبو سفيان فهو آمن», аьлла цо. Абу Суфьяни цӀено чу ваханарг маьрша ву шуна. Шен цӀено чуьра ара а ца вогӀуш, шен догӀа дӀатоьхнарг маьрша ву шуна. Аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи, цӀераш ларина, цу дийнахь Абу Суфьянца дуьхьал ваьлла уггар луьра мостагӀа хилла-кх цунна. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сий дожадан Ӏалашо шен ца хиллий гойтина оцу меттехь дуй. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла цаьрга? «اليوم يوم المرحمة», аьлла цо. Тахана дов леладан де дац шуна, тахана къинхетам бо де ду, аьлла Делан Элчано. Цо: «اذهبوا أنتم الطلقاء», ма аьлли цо, дӀагӀо шу, маьрша ду шу аьлла. Делан Элчано цаьргара чӀир ца екъна, я уьш хьан тӀе ма кхийддаре, сий тӀе ца кхийдина, я, масалан, уьш бай Ӏалашо ца хилла цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале а, ур-атталла КаӀб ю-кх, масалан, да, КаӀб, и цӀана а йина, цу чуьра цӀуйнаш дӀа а яьхна, арара цӀуйнаш дӀа а яьхна, оцу КаӀбин догӀа цхьана доьзалгахь хуьлуш хилла массо а хенахь. Ӏусман ибн ТӀалхьай доьзалгахь хуьлуш хилла и догӀа. И догӀана хӀун дина Делан Элчано? Тидам биний аша? И догӀа цуьнга дӀаделла цо. Дала шега аьлла: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Дала шега аьлла, баккъалла амар дина шега аманат шен хьакъ долуш волу саге дӀало. Я догӀа хӀинццалц шу тайпанах тукхамах болуш болчу наха лелош дара, я догӀа хьоьгахь ду хьуна. Шена дукха везаш волу Абу Бакариг ца делла цо, Ӏумариг ца делла, кхечуьнга ца делла, шен хиллачуьнга дӀаделла цо иза. Ша хьалха дуьйна дӀа лелош хиллачуьнга дӀаделла цо и догӀа. Оцу тӀехьа а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна зулам деш ца хилла, я харц ца хилла цаьрца. Амма тахана акхар гойтуш дерг хӀун ду вайн? Акхар гойтуш долу гӀиллакх хӀун гӀиллакх ду вайн? Акхар гойтуш йолу амал Делан Элчанах тера ю аьлла хетий шуна? Делан Элчано лелийначух цхьа а са бу аьлла хетий шуна кхара лелочух? Кхара тахана, масалан, хӀинца Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекка хьаехкина вогӀуша эзаршкахь эскарш долуш, кортош таӀ бина чу вахана-кх цу керта, цу Мединате, цу Мекке чу вахана-кх иза. А кхеран муха хуьлу? Уьш хьабогӀуш новкъахьа дӀавала ца кхиавинарг цхьаьна цецвоккхуш ву. Машен цуьнгара хьайоккхур ю хьуна, цуьнан дена а, нанна а раци чухула цунна деттар ду хьуна, и хьалхара дӀавала ца кхиавинехь уьш богӀучу хенахь дуй. Свет дӀаяьлла тхан, газ дӀаяьлла, хи дӀалекъа тхан аьлла, цхьаммо случайно запись яхьа, WhatsApp чохь хуьлийла иза, видео тӀехь хуьлийла иза. Иза хьа а валой, иза воккха валахь, жима валахь, зуда елахь, боьрша валахь, башхалла яц, хьа а валой, шайгахь товш болу боьха мотт буьйцуш цуьнга, сий тӀе а кхуьйцуш, цул тӀаьхьа ша и галваьлла а хуьлуьйтуш, ша зуламхо хуьлуьйтуш, ша фитан дешверг хуьлуьйтуш, ша дӀаверзо и саг. И ду нохчашна тӀехь акхар лелош дерг дуй, и гӀиллакх ду акхар, иштта лардо акхар, нохчийн сий дуй акхара, шайна муьжгиш шайна амар ма-дарри. Тахана акхар арабаьккхинарг хӀун некъ бу? ХӀинца тхо нохчий ду, тхо тхайна зулам деш ду аьлла, нахана дӀагойта гӀерташ Ӏалашо ю кхеран дуй. Иштта нахана вай дӀагойта Ӏалашо ю кхеран. ТӀаккха, амма кхарна дуьхьал волуш верг вай дуьйцур дац, баккъалла дуьхьал волуш волу саг, масала, кхарна баккъалла дуьхьал еш волу саг, церан дай, наной, вежарий, йижарий, бераш, берах болу зударий цхьаьна, акхар царна тӀаьхьа, царна сий тӀе кхуьйсуш лелош дерг лелийнарг а вайна хууш ду. ХӀинца дукха хан йоцуш а хилларш цхьаьна, уьш шайн дийцалур доцу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха, масалан, дуьхьал ваьлла, шайн саг кара вогӀу кхарна, масалан, кхарна лууш дерг-м иза дара. Кхарна лууш дерг хӀун дара? Со шуна реза вац, шу хьадуьйла, со ве аьлла, вуьйр вара акхар шайн дуьхьал ваьлларг. Акхаьрга ца лало, шаьш тӀе ца кхочучу хенахь мостагӀчунна ца лало кхаьрга. ТӀаккха шайн дуьхьало ечу хенахь ца лало кхаьрга. Шайн ца езаш йолу дуьхьало, шайн удобно йоцуш йолу дуьхьало ечу хенахь ца лало кхаьрга, дуй? Кхарна хӀун дезара, хьо площади ара а ваьлла, цхьа саг, миллион сагана дуьхьал ваьлла, хьо вейтара, иза ду кхарна гергахь къонахалла, дуй? Кхара хьадуьйцуш долу. Цара хьо кера веахча хӀун до цара? Хьо, масалан, дийна кера воьдахь хӀун до цара хьо? Цара хьуна ток ет, цара хьуна таӀзар до, цара шайна, шай Дела шай ца хиларх терра шай хьаькам воцург, цара хьуна тӀехь шайга даллаш дерг до цара. Шайна хьуна хьан мӀараш цара хьайогӀун, хьуна хьан сий тӀе уьш кхуьйдун, муссу тайпа шайга даллаш долу, хьан дегӀа тӀехь даллаш долу зе дан а дой, хьо хӀаллакво цара. ТӀаккха хьо дийна кера ца воьду-кх царна, масалан, дуьхьало йина хьо дийна кера ца вахча, дукха хан йоцуш цара лелийнарг. Дакъан тӀехь иза де вац ца до цара. Дакъан тӀехь сийсазнаш лелайо цара. До хьалха тӀемалой кера баханчу хенахь, тӀемалой декъе кера даханчу хенахь цара декъеш тӀехь лело хечеш ваха уьйши, бетти когаш Ӏуьттуши, тӀе хьатта детташи, меттиг шуна хаа ма хаьий вайн. И ду кхайра, и кхайра сий яр ду, мостагӀчун царна кхара лелош долу гӀиллакх яр ду. Тахана нах биц ца ло, тарих а йиц ца ло, интернет чуьра хӀума кхаьрга дӀа ца даккхало, долуш ма дуй и ша мел дерг а. Цунах и ду кхайра гӀиллакх. Цхьа а са бац кхайра, Делан элчано шен мостагӀчун царна гойтина долу гӀиллакхах, амалх а кхайра цхьа а са бац. Тахана кхайра цхьа а доза дац. Кхайра Дела муьжги ву. Цундела къамел дӀадерзош, вай мискачу къоман цӀарах мостагӀчуьнга эр дара ас: шу сий дац шуна, шу сий дац шуна, я шу гӀиллакх дац шуна, я шу цхьа а са бац шуна гӀиллакхах а, оьздангаллах а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аша вай къоман тӀехь лелош долу зуламах бекхам бойла шуна сиха кху дуьнен чохь.